Satu dua. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun aja rame nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 6 ya, halaman 6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika fi sairil akhlaqi nahwil judi wal bukhri wal jubni wal jur'ati wat takabburi wat tawadu'i wal iffati. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono madzkur kang sinebut, maksudnya sebagaimana ilmu hal yang wajib untuk dipelajari selain ilmu-ilmu yang sudah disebutkan di atas, fi sairil akhlaqi ing dalam sekarine pira-pira akhlak utawa budi pekerti. Begitu juga dengan ilmu akhlak, ilmu yang terkait dengan budi pekerti seseorang itu juga termasuk ilmu yang wajib dipelajari. Karena ilmu akhlak itu setiap hari pasti kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Nahwil judi umpamane sifat lumo, wal bukhli lan medit, wal jubni lan jereh utawa wedi, wal jur'ati lan wani, wat takaburi lan takabur sombong, wat tawadu'i lan andap asor, wal iffati lan iffah jogo awak, iffah itu, wal israfi lan leluwehan, wat taktiri lan medit, wa ghairi lan liyane kabeh. Jadi sifat-sifat ini termasuk bagian dari sesuatu yang harus kita pelajari, akhirnya kita bisa menjaga diri untuk diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Fainal kibro mongko satemene gumedhe, sombong, wal bukhla lan medit, wal jubna lan jubun, lan jereh utawa penakut, wal israfa lan israf, leluwian haramun iku haram. Jadi sifat-sifat ini adalah sifat yang tidak boleh orang kemudian takabur, sombong, itu nggak boleh, haram hukumnya. Begitu juga al-bukhlu, medit, itu juga haram, tidak boleh. Wal jubna jereh, wong iku jerehan wedinan, itu juga tidak boleh, bagian sifat-sifat yang harus dihindari. Israf juga begitu, israf itu leluwean. Apa itu dalam membelanjakan harta itu tanpa perhitungan. Jadi dia tidak bisa kemudian menjaga hartanya, nggak bisa, karena israf, leluwean terus. Haramun itu haram. Nah kalau kita nggak tahu ini sesuatu yang haram, maka bisa jadi kita terjerumus dalam sifat-sifat ini. Wala yumkinu lan ora mungkin at-taharruzu apa ngrekso anha saking al-kibar wal bukhl wal jubun. Wala yumkinu lan ora mungkin apa at-taharruzu apa ngrekso anha saking sifat mau illa bi ilmiha, kejaba kelawan ngaweruhi sifat. Illa bi ilmiha kejaba kelawan ngaweruhi sifat kibar wal bukhl wal jubun wal israf. Wal imumalan ngawruhi perkara tudadu kang melawani apa maha ing sifat-sifat mau. Maka tidak mungkin kita bisa menjaga diri dari sifat-sifat yang tercela kalau kita tidak mengetahui sifat-sifat tersebut dan mengetahui apa yang menjadi perlawanan dari sifat tersebut.
Oleh karena itu fayuftaradu mongko den wajibake ala kulli insanin ing atase saben-saben menungso ilmuha apa ngaweruhi sifat-sifat mau. Wa qad sannafa Waqat sonnafalan teman-teman wis nyusun sapa sayyidul imamu sapa sayyidul imam al ajal asy-syahid Nasiruddin Abul Qasim kitaban ing kitab fil akhlaqi kang tetep ing dalam nerangaken akhlak wa ni'ma sonaf lan sak becik-becik perkara sonnafa kang nyusun sapa sayyidul imam. Fayajibu mongko wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam hifdzuha apa ngreksa sifat. Jadi As-Sayyidul Imam Al-Ajal Asy-Syahid Nasiruddin ini sudah menyusun sebuah kitab yang menerangkan tentang akhlak dan ini adalah susunan kitab terbaik beliau. Maka kita wajib untuk menjaga dan mempelajari kitab beliau tersebut. Wa amma hifdzu ma yaqau fi badil ahayin. Wa amma hifdzu ma lan anapun utawi ngreksa perkara yaqau kang tumiba apa ma fi badil ahayin ing dalem setengah pira-pira mangsa. Wa amma hifdzu malan anapun utawi ngreksa perkara yaqau kang tumiba apa ma fi badil ahayin ing dalem sebagiane pira-pira mangsa fa fardun mongko iku hukume fardu ala sabilil kifayati ing atase dalan kifayah, maka hukumnya fardu kifayah. Kalau ilmu itu hanya diamalkan di sebagian masa saja, tidak sehari-hari, maka hukumnya mempelajari ilmu tersebut adalah fardu kifayah. Tapi kalau ilmu tersebut berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari, tiap hari kita butuh mengamalkan ilmu tersebut, maka hukumnya mempelajari ilmu itu menjadi wajib. Jadi kayak belajar ilmunya sholat, ilmunya zakat, ilmunya akhlak, bergaul sesama, tetangga, teman, dan lain sebagainya itu hukumnya wajib. Karena ilmu itu sehari-hari kita butuh untuk diamalkan. Tapi kalau ilmunya hanya butuh pada masa-masa tertentu, maka ilmu tersebut hukumnya adalah cuma fardu kifayah. Artinya apa fardu kifayah? Idza qoma tatkalane jumeneng bihi kelawan ma. Idza qoma tatkalane jumeneng bihi kelawan ma ba'al ba'du sapa sebagian fil baladin ing dalem negara sakata mongko gugur alil bakina saking sekarine. Maka ketika salah satu dari kita sudah mempelajarinya, maka yang lain sudah tidak wajib kembali. Yang lain maka tidak berdosa, tidak keterterapan kewajiban. Kayak sholat jenazah itu hukumnya adalah fardu kifayah. Ketika tetangga kita sudah ada yang menyolati jenazah, maka yang lain tidak nyolati nggak apa-apa. Tapi yang mendapatkan pahala ya yang nyolati. Tapi kalau ada orang meninggal kemudian satu desa tidak ada yang mau menyolati, maka semuanya mendapatkan dosa. Itu fardu kifayah itu seperti itu. Jadi ilmu yang kemudian hanya dibutuhkan sesaat, suatu saat, maka ilmu itu juga hukumnya mencari ilmu tersebut juga fardu kifayah. Seperti kemarin saya contohkan ilmu faraid, membagi warisan. Itu salah satu di desa itu sudah ada yang bisa, ya sudah. Yang lain tinggal ngikut saja. Tidak kemudian semuanya wajib mempelajari sendiri-sendiri. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana fil baladi ing dalam negara. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana fil baladi ing dalam negara man sapa wong yakumu kang jumeneng sapa man bi kelawan ma
Ishtaraku mongko gembulan sapa man jami'an halih sekabehane fil ma'thami ing dalam dosa. Kalau satu desa, satu negara itu tidak ada yang belajar tentang ilmu yang ahyanan tadi, maka semuanya kemudian menjadi dosa karena tidak ada yang mewakili. Karena hukumnya sesungguhnya adalah wajib, cuma wajibnya adalah wajib kifayah. Cukup diwakili oleh sebagian umat Islam. Fayajibu mongko wajib alal imami ing atase imam. Imam ini maksudnya adalah penguasa. Ayyamura apa yen to perintah sapa imam hum ing man bidzalika kalawan mengkono-mengkono belajar. Maka ketika satu negara tidak ada yang bisa tentang ilmu yang ahyanan tadi, ilmu yang kadang-kadang itu diperlukan, maka selaku pimpinan negara atau pimpinan daerah wajib memerintahkan rakyatnya untuk belajar ilmu tersebut. Wa yajburu ahlul balad ala dzalika. Wa yajburu lan meksa sapa imam ahlal balati ing ahline negara ahli penduduk negara ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ta'allum. Fakila mengko didhawuhaken Fakila mengko didhawuhaken bi anna ilma ma yaqau ala nafsi fi jamil ahwali bi manzilati ta'am la budda likulli wahidin min dzalika. Fakila mengko didhawuhaken bi anna ilma kono satu kelawan satemene ilmu ilma kelawan satemene ngawuri perkara yaqau kang tumiba apa ma ala nafsi ing atase awak dhewene wong fi jamil ahwali ing dalam sekabehane pira-pira tingkah bimangzilati tu'ami iku kelawan manggoni panganan la buddha ora kena ora likuli wahidin maring saben-saben wong suwiji min dzalika saking mengkono-mengkono tu'am. Jadi ilmu, belajar ilmu yang kita butuhkan sehari-hari itu sebagaimana makanan yang kita butuhkan sehari-hari. Tubuh kita ini seumpama tidak makan sekali saja maka sudah lemes, tidak mempunyai tenaga karena kita butuh dengan makanan. Begitu juga dengan ilmu yang dibutuhkan sehari-hari. Kita juga wajib untuk belajar ilmu tersebut karena tanpa ilmu itu ibadah-ibadah kita tidak akan sah menurut syariat. Ibadah kita kalau tidak sah maka juga tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, belajar ilmu hal, ilmu yang saat ini kita butuhkan untuk melakukan ibadah sehari-hari, untuk bergaul sehari-hari, maka hukumnya menjadi wajib kita butuhkan untuk diri kita sebagaimana makanan yang kita butuhkan untuk kekuatan tubuh kita. Wa ilma ma yaqau fi badil ahadis lan ngawruhi perkara yaqau kang tumiba apa ma fi badil ahadis ing dalam setengah pira-pira mangsa bimangzilati dawai ahayin ya fi badil ahayin ing dalam sebagiane pira-pira mangsa bimangzilati dawai iku kelawan nggon-nggoni tombo yahtaju kang butuh sapa wong ilaihi maring dawa fi badil auqati ing dalam sebagiane pira-pira waktu. Kalau ilmu itu hanya kita butuhkan sewaktu-waktu, maka itu perumpamaannya sebagaimana obat. Karena obat itu tidak kita butuhkan sehari-hari. Obat itu hanya kita butuhkan ketika kita sakit saja. Jadi kalau sakit baru butuh obat. Begitu juga dengan ilmu yang ahyan, ilmu yang kadang-kadang kita butuhkan. Jadi kita kalau butuh saja kita butuhkan ilmu tersebut. Makanya hukumnya tidak fardu ain, yaitu fardu kifayah, karena dia diumpamakan sebagaimana obat yang hanya kita butuhkan ketika kita sakit. Wa ilman nujumi lan ngawruhi lan ilmu nujum bimangzilatil marad. Ilmu nujum itu sebagaimana penyakit.
Fata'allumuhu haramun, maka belajar ilmu nujum itu adalah haram hukumnya. Ilmu nujum itu ilmu perbintangan, itu hukumnya haram belajar itu, karena nanti berkaitan dengan takdirnya Allah. Dia itu kemudian merediksi, menghayal, ya, ngarang-ngarang ilmu nujum itu. Maka menjadi haram. Fata'alumu haram, seperti penyakit. Tidak boleh kita kemudian marani penyakit, gak boleh. Li'annahu krana satemene nujum yadurru iku mbahayani apa nujum, malah yang faulan ora manfaati apa nujum. Karena ilmu nujum itu membahayakan tauhid kita dan tidak ada manfaatnya sebetulnya. Karena apa ilmu nujum itu tidak ada manfaatnya? Karena wal harabu min qada'illahi ta'ala wa qadarihi ghairu mumkin. Wal harabu utawi melayu min qada'illahi ta'ala saking qada'i Allah, saking pestane Allah taala, wa qadrihi lan pestane Allah, qadari Allah ghairu mumkin, niku ora mungkin. Karena kita tidak mungkin bisa lari dari qada dan qadarnya Allah. Makanya belajar ilmu nujum itu sesuatu yang muspro. Tidak mungkin kemudian kalau kita belajar ilmu nujum kita bisa lari dari takdirnya Allah. Kalau seseorang sudah ditakdir Allah begini, maka itu akan terjadi. Meskipun dia mengetahui lewat ilmu nujum ini akan terjadi, maka dia tidak bisa menghindari. Ghairu mungkin, makanya la yadurru wa la yanfa. Fayambaghi mongko sayukja likulli muslimin. Fayambaghi mongko sayukja likulli muslimin. Fayambaghi mongko sayukja likulli muslimin, kedue saben-saben wong Islam. Ayastagila apa yen to ketungkul sapa muslim fi jami'i awqati ing dalem sekabehane wektune muslim bi dzikrillah kelawan zikir ing Allah taala. Maka kemudian semestinya seorang muslim, seorang Islam, orang Islam itu harus sibuk. Waktu-waktunya harus disibukkan dengan zikir kepada Allah Ta'ala, wa du'a ilan dongo, wa tadarru ilan DPDP, wa qiraatil Qur'an ilan maca Al-Qur'an, wa sodaqah ilan sodaqah ad-dafiati kang iso nolak lil bala'i maring bala. Jadi mestinya seorang muslim itu harus sibuk, waktu-waktunya harus diisi dengan zikir kepada Allah, berdoa kepada Allah, tadarruk kepada Allah, membaca Al-Quran, sedekah yang bisa menolak bala. Wa yas'alullahal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Wa yas'alu lan ponjaluk sapa wong sapa muslim Allah ing Allah al afwa ing pangapura wal afiyah lan sehat fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Liyasuna supaya njaga hu ing man Allah sapa Allah taala anil balai saking belai wal afati lan afat. Fa innaman mongko satemene wong ruzika kang den wae rezeki sapa man addu'a ing donga den ijabahi doae, lam yukhram mongko ora den aling-alingi sapa man al ijabata ing diijabahi. Karena seseorang yang diberikan oleh Allah rezeki berupa dikabulkan doanya, fa in kanal bala'u muqaddaran, mongko lamun ono al bala'u apa bala muqaddaron iku wis den takdir, yusibu ngenani apa bala'u ing man la mahallata, yusibu mongko ngenani apa bala'u ing man la mahallata halih pasti. Ketika seseorang itu sudah ditakdir oleh Allah terkena bala, maka dia pasti tidak bisa menghindar dari bala tersebut. Bala itu pasti mengenai dia. Walakin akan tetapi karena kita sering berdoa minta dijaga oleh Allah, terhindar dari bala dan lain sebagainya. Walakin yuyassiruhullah, walan tetapi ini gampangaken hu ing man Allah sapa Allah taala alaihi ngatasé bala, ing ngatasé bala.
wa yarzuqu lan paring rezeki sapa Allahu ing man as-sabra ing sabar bi barokati doa kelawan barokah doa. Meskipun kita sudah ditakdir Allah untuk mendapatkan musibah, takdir itu tidak mungkin kita hindari. Akan tetapi kalau kita berdoa kepada Allah, maka dengan berkah doa tersebut kita bisa mudah melewati musibah-musibah tersebut. Kita bisa diberikan kesabaran oleh Allah dalam menghadapi musibah-musibah tersebut. Allahumma illa idza ta'allama minan nujum qadra ma ya'rifu bihil qiblah. Kejaba tatkalane belajar sapa wong minan nujumi saking ilmu nujum qadra ma ing kira-kirane perkara ya'rifu kang weruh sapa wong bi kelawan ma al qiblata ing kiblat, kecuali ilmu nujum yang terkait dengan mengetahui arah kiblat, wa waqtus sholati lan pira-pira wektune salat dan mengetahui waktunya salat, fayajuzu mongko wenang apa ta'alluma minan nujum, apa dzalika apa mengkono-mengkono ta'allum minan nujum. Maka kalau sekedar belajar ilmu nujum terkait dengan ilmu falak, ilmu terkait waktu sholat, arah kiblat, maka itu diperbolehkan. Tapi kalau ilmu nujum yang sampai menghitung umur seseorang, jadi umur seorang itu bisa dihitung dengan ilmu nujum. Iki kira-kira matine somben iki nok kene tahun sakmene, lah itu bisa dihitung. Maka ilmu nujum yang seperti itu yang tidak boleh. Yadhurruhu wala yanfa'uhu. Wa amma ta'allumu ilmu tib, lan anapun utawi belajar ilmu kedokteran. Wa amma ta'allumu ilmi tib, lan anapun utawi belajar ilmu kedokteran, faya juzu mongko wenang apa ta'allumu ilmu tib. Kalau belajar ilmu kedokteran maka hukumnya jaiz, diperbolehkan, li'annahu krana satemene ilmu tib sababun iku iso dadi sebab min asbabin saking pira-pira sebab. Faya juzu mongko wenang apa ta'allumuhu apa belajar ilmu tib kasairil asbabi kaya sekarine pira-pira sebab. Maka diperbolehkan belajar ilmu-ilmu yang seperti ilmu kedokteran yang terkait dengan belajar sebab-sebab ya, sebab dan akibat, seperti penelitian terkait dengan bencana. Belajar ilmu itu boleh. Perakiraan cuaca bukan termasuk mendahului takdirnya Allah, kan cuma perkiraan. Jadi kalau ada begini kemudian nanti berakibat begini, itu namanya asbab. Maka itu boleh, faya juzu boleh. Fakot tadawa mongko teman-teman berobat sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah dulu juga pernah berobat, makanya ilmu kedokteran itu boleh. Waqad huqiyalan teman-teman wis diceritakan ani Syafi'i saking Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Annahu satemene Imam Syafi'i kala iku dawuh sapa Imam Syafi'i, al ilmu utawi ilmu ilmani iku ana rong ilmu. Pertama ilmu fikhi iku ilmu fikih lil adyani krana pira-pira agama. Wal ilmu tibilan ilmu kedokteran lil abdani krono piro-piro awak. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i ilmu itu ada dua kategori. Ada ilmu fikih untuk agama kita, yang kedua adalah ilmu kedokteran untuk tubuh kita. Wa ma wara'a dzalika wa ma lan utawi ilmu wara'a dzalika kang saliyane mengkono-mengkono ilmu fikih wa tib iku bulghatu majlisin, iku pelengkape majlis. Bulghatu majlisin iku pelengkap majlis. Dan yang lain, ilmu yang lain itu ilmu pelengkap saja. Kalau menurut Imam Syafi'i seperti itu. Wa ma tafsiru ilmi, wa anapun utawi tafsir ilmu, fa huwa mangko utawi tafsirul ilmi sifatun iku sifat ya tajalla kang pertelo biya kelawan sifat liman maring wong qomat kang jumeneng apa sifat hiya ya sifat bi kelawan man al madzkur kang den tutur. Wal fikhu utawi fikih ma'rifatu daqaqi ilmi iku ngawruhi pira-pira lembute ilmu.
Qala dawu sapa Abu Hanifah rahmatullah taala alaih. Qala dawu sapa Abu Hanifah sapa Abu Hanifah rahmatullahi taala alaih. Al fiqhu ta'i fikih ma'rifatun nafsi iku ngawruhi awa-awaan laha ma yaiku perkara laha kedue nafsi wa malan barang alaiha kang bahaya ke nafsi. Ilmu fikih adalah mengetahui nafsi, ma'rifatun nafsi malah sesuatu yang bisa bermanfaat bagi seseorang dan sesuatu yang membahayakan seseorang. Jadi itu manfaat apa yang dimaksud dengan al-fiqhu. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah, mal ilmu illa lil amal, mal ilmu ra ono ilmu illa lil amali kejaba krana amal bi kelawan ilmu. Wal amalu ta amal bi kelawan ilmu tarkul ajil iku ninggal donya lil ajil krana akhirat. Maka mengamalkan ilmu adalah meninggalkan dunia untuk tujuan akhirat. Fayambaghi mongko sayukja lil insani kedue manungsa alla yakfula yen to ora lali sapa manungsa an nafsi saking awak dhewe nas. Wa malan perkara yang fau kang manfaati apa mahae anas. Maka manusia itu tidak boleh lupa dengan dirinya sendiri dan tidak boleh lupa dengan apa yang bermanfaat bagi dirinya. Wa ma yaduruha wa malan perkara yaduru kang bahayani apa maha ing nafsi, dan sesuatu yang membahayakan dirinya fi ulaha ing dalam donyane nafsi wa ukhraha lan akhirat nafsi, yang membahayakan dia di dunia dan di akhirat, yang memberikan manfaat dia di dunia dan akhirat. Bayastajlibu mongko ngalap sapa nafsi maing perkara yang fau kang manfaati apa maha ing nafsi. Maka dengan begitu seseorang itu bisa mengambil hikmah dari sesuatu yang bisa memanfaatkan dirinya. Wa istani bulan ngedoi sapa nafsu ma ing perkara ya duru kang bahayani apa maha ing nafsu, kaila yakunu akluhu wa amaluhu hujjatan alaihi, kaila yakunu supaya ora ana aklu apa apale nafsu wa amaluhu lan amale nafsu hujjatan iku dadi hujjah alaihi ngatane nafsu. Wa yazdadu uqubatan fa yazdadu mongko dadi tambah uqubatan apane siksane. Naudzubillahi min sakhatihi wa iqabi. Naudzubillahi nyuwun pangrusa kita billahi kelawan Allah min sakhatihi saking bendone Allah wa iqabihi lan siksane Allah. Waqat warodalan teman-teman wis kuwarit fi manaqibil ilmi ing dalem manaqibil ilmi wa fadhailihi lan pira-pira fadilah ilmu ayatun apa pira-pira ayat wa akhbarulan pira-pira hadis sahihatun kang sahih masyhuratun kang wis masyhur lam nastagil kang ora ketunggul sapa ingsun bidzikriha kelawan nutur al ayah wal akhbar kaila yatula supaya ora dawa al kitabu apa kitab iki. Faslun fi niyati halit ta'alum wallahu alam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sampun, bawa sini. Tak gini. Apa saya yang mas tinggal? Dengan terus ngapi deh, kesunting banget. Ini surat apa tuh, Pak? Apa ini? Surat Al-Baqarah ya, Al-Baqarah. Ini mana? Nanti tuh sabar. Diletakkan di meja, ditinggal nanti ditarik. Kumpulan. Duduk.